wala sa akin. Puta, nilunok mo yata eh. Nakaisam! Okay. Switch on. Switch on! Yun! Ready? Ciao! Check! Sige, uno ka. It's okay. First race. Ciao! Thank you, Tal. Sorry. Auto! Yep. Tony, your car. Right there. Tony. Last lap. Okay. Same thing kanina. Akala mo lang yon! Auto! Perez! Pardes. Oh, next race! Ang walang yan, 1 ka. Uuli! Okay. 3 ako, 3. Inulit pa eh! Ano, switch on? Ano, sali ka pa? Dito ka, palit tayo. Kailangan ko makita dun. Good! Auto! Napakaswerte mong kupal ka! Wait lang. Hadoken! Sayang. Muntik na. Tangina, bading ang puta. Anong takbo yan? Sabit yan. Ay! Out. May chance ako, may chance. Pa tayo. Di ba may pwedeng i-hold? Oh, switch on. Dali, mahamog. Amo, gagi darating na. Verdes! Darating na amo, gagi. Auto! Green. O, sa isa. Auto! Blue. Yes. Wina! Uwi na yan! Uwi! Oh, embang pa naman? Manak mo. Ready? Wow, bibilis. Walang safety. Walang safety dyan. Walang safety dyan, boy. Switch on. Bibilas. Ay, kuya! Ano ba yun? Auto! Super brakes! Lugi sa panalangin? Pwede pa. Rematch. Darna. First na naman? Sinita kasi! Ingay nyo kasi. Saan ba ako? 3 ako, no? Ewan ko. Hindi ko nakalam yun. To, 3 ka to si ano, 1 si Kuya yan. 3 ako. 3 ako. Binigyan ng nagimat, dinasalan. Ano, game? Switch on! Ayan bang yan? Verdes yan, boy. Pero dead. Puta, panalo pa yung isang yun. Ay! Whoop! Uy! Pick it up! Up! Panalo na. Ay, sayang. Gandang panalo. Ganda? Switch on! Go, Jay!
Ganon yung talon! Auto! Hey, Tony, got Two. my chance. Last lap! Good car. Wow. Baka naman, birthday boy, ba't ganyan? Puta, siya na naman yung mananalo nito. Ito. Switch on! Auto! Ay! Ayawa! Inside, pre! Sa'yo na lang yun? Outside, outside, outside! Ay, inside nga din. Last lap! Kain mo. Yun lang. Bakit alam mo? Bakit alam mo? Eh, laging ganun eh. Yan ako natatalo eh. Huwag ka na kasi mag-break. Open class na eh. Magbe-break pa. Ang hindi ka kasi agad eh. Huwag ka na mag-break. Ikaw. Mali. Oh, switch on. Kung na nga ba yung... Oh, Paredes ha, Paredes. Set! Ay, dito pala. Auto. Oh, panato. Oh, panalo. Oh, panalo yung itim. Yun. Oo, mas malayo yung atras. Kita mo? Mas malayo atras nun. Kahit sabay sila. Sabay yun eh. Wala. Oh, edi out kayong tatlo. Sige. Hindi, panalo na to. Mas malayo nga prepper des. Same lane yung binalikan niya. Switch on. Auto. 1. Auto. Grabe. Wow. Natambling eh. Bakit ayaw niyong talunan yung Shakane? So, last lap. Boom! Effective ha? Galing. Tuwan-tuwa na naman yun ha? Tuwan-tuwa na naman. Nakakita ng power. Nag-battery ah. Set! Walang insurance. Fardes! Good! 1. Stay down, Kuya Sam. There you go. Good. So, last lap. Woo! There you go. Damn, boy. Kuha. Winner. Ano ba naman niya, Kuya Sam? Isang liko na lang ay hinimatay pa. ng truck. Set. Boy, stay boy. Woohoo! Ako! Diyan ka lang. Ay, puta ka na, lumipad. Uy, delicate ka dun, best friend. Kaya? So, last lap. Makbite. Grabe ba? Kaya ito, best friend? Sa'yo ito? God damn. Hindi ka pa marunong Putang ina. Putang ina to. Alright, next race! 27! Buwan na naman ako. John! Kita? Oo. Ay, yun. Ready? Oh, wait. Turn off.
Di tak-tak ang poke. Hoy! Tumulbog yawa. Kaya labas, labas. Labas, lumabas ng kato. Tang ina ang bagal. Sweeping dito. Wala, hindi mo kayang anuhin to eh. Bagal eh. Wino. Ang pangit dito pang laglag. An? Buki na ina mo. Ay, awa. Tony again? Not yet, man. Don't say that. Hey, maybe I should, like, the next, Hoy! good? Now you can say it. Hey, Tony, next time, Nayari na, boy. Set! Isang lap pagitan yan. Ang yabang nito. Hanggang dito ka lang eh. Oh, ano? Kita mo? Sabi ko diba, hanggang dito ka lang? Bimak. Punta kayo, pinalo ng bimak. Wawa ka naman. Ow! Pardes. Uy, ba't kulang ng isa? Nawala yung tres. Anong breaks yan? Natanggal na brakes. Huh? Wala na. Ano nangyari? Nawala yung tres. Dito. Nagbulsa. Ay, puto. Ay, binubulsa. Mahusay ka. Si Chan. Ano ba kayo? Ba't nagbibilang kayo ng sa inyo? Oy, panalo na. Boom! Boom! Huwag mong kunin. Uy, nasalo po? Ay, halika dito, kupal. Ay ka na? Bata, ang layo mo na eh. Ready? Ay, gugulo ka sa kay Chow. Uy, pantay. Uy! Nagkakalugan ng death rod. Uy! Kanino yan? Sa'yo yan? Uy, ulit. 3 days. Huwag kang maingay. Ina. Ay! Nakakabaw. Ay, pinabahan oh. Kunin mo tol, middle. Ano pre? Dati. Sakit ba? Buti nga. Kapong ko to eh. Inner. Dos ka. Dos ako? Si kuya. Si Kupal. Ako tres. Oo. Game. Switch on. Imbang naman to eh. Set. Ay, puta. Wala na, DQ na yun. Ano ba? Ano ba namang host yan? Uy! Dumulas. Ay, Dali mo. Hindi, dumulas eh. Mataas. Switch on. Bilis yun. Masyado mabilis. Kuya, labas ka kuya. Thank you. Ay. Everybody out! Wala man lang naka first lap. May chance ako eh. Isa pa, last chance. At pala, hindi ako magsisimula eh. Switch on. Maghintay ka ng Ganun naman ito. Ano? Parang ang gugulo lagi eh. Diba? Oh, pwede ka naman start delay eh. Switch on. Hindi na pa battery to eh. Ganda ng chassis nito. Nakawin ko nga yan. Ayaw naman. Uy, switch on. Kay Tony to eh. Set. Napangit yan. Walang yaka. Ay, pwede pa. Good. Talon yan. Wow,
Pakuha. Two. Winner. Panalo. Sa'yo yun, best friend? No. Champa lang. Switch on. Set. Ala nyo ah. Set tayo. Good. Auto. Kalmate was. Ayawa. Damn. Ganda ng manakbo. Na alboroto. Kayong tatlo. Ang number ko? Dos. O ano ka? Kala mo hindi ko alam ha. Sige. Set! Tang kabalon! Nang, layo pa biyahe natin. Uy, kala ko ba 45 minutes ka lang? One. Kuya Pons, labas ka Kuya Pons. Thank you. Auto. Change lane. So. Last lap. Tumagal. Wala nang bato. Switch on! Set! Goyo! Kailangan alerto kayo. Good. It went back in. Bad. It went out. Dasal ka na, Brad. Ayun! Lagi na naman doon. Set! Hindi makamasa. Sakto na yan, boy. Oh. Tayo na. Uy! Panalo. Oh, hayaan ko. Oh. Hindi. Re-race kayo ulit. Papalit yung battery? Wag na! No! Ay, si Kevin Hart. No! Switch on. Good! Delicads! Uy, delicads! Pakis niya. You got me confused right there too, man. God damn! Oh, change lane. Change lane yung item. Woo! Okay, really. We waste. For this. Ingat. Hey, Thank you. Ingat. Congrats, Brad. Congrats. Ingat. Gawa kayo open tol para makalaro kayo. Lapit lang yan. Isang toll gate lang yan. Saturday naman, pwede 99 yung Ano, magre-race pa? Ingat tol ah. Thank you. Ay, tol, ingat. Walang open? Close yun yung kanya. Revive. Furnace! Ganun talon, boy, oo. Woo!
Iwan kami doon. Ay, good. Good. Bang tumalon. Paano kita? Aray mo. Yan. Mas malayo yung aso, yung pink. Ay, yung yellow, sorry. Malayo yellow. Yun. Yan po, dahan-dahang nagmamadali. Good! Auto! Good! Auto! Last lap! Woo! Ay, teka lang! Bumalik? Pinagpalang kupal! Ready? Sasabit yan! Sumahan pala. Saan ko talalagay? Ready? Further. Pardes. Hell yeah. Kung parties, nanalo to. Tama. Pardes, manalo yan. Next race na yan. Ready? Sino yung nanalo to? 99? 99 nanalo? Ay, wala yan. Sino yung nanalo kanina? Ah. 1. Ano ba, Perdes na ba yan? Further to. Oh, panalo na, perde na. Switch on! Ay, 1. Abo, pumasok sa lane change. So, last lap. Auto. Auto ne. Auto na ne. Perez Marpaques. Switch on. Boy, bawal na yung ganan. Bawal na ba yun? Bawal sa BMAX yun. Set! Yung mga gumagalaw na roller na ano, bawal na yung ganun. Good! Auto! Oy, panalo si Kuya Ponsi! Perdes, bitch! Guys, round 2. Round 2. 101. Dalmatian. Oh, diba? Sabi sa iyo, eh. Diyan tayo lumaki, tangin eh. 101 Dalmatian eh, diba? Disney Cartoon Network. Set! Good drop! Auto! Red! Oh my God.
Last lap! Oh! Time ah. Uy! Ay, sayang. Swerte mo. Tres ako. Let's go, Bibe. Switch on, switch on. Ready, set. Pinang ina mo! Switch on, switch on. Farthest, farthest. That's already second relay? Yeah, farthest. Inside. Thank you, par. Swiss on. Auto. Ayaw tumayo nung Marshall eh. One. So, last lap, last lap, last lap. Ay! Puta, napilit to, boy! Pumasok? Napilit? Naglagay dyan. Inasalan niya kanina yun eh. Kanina pa yan eh. Kanina pa yan, bang yan eh. Switch on! Good! 1, 2, 3, out! Tapos makasakit pa ng ganun, no? Last lap! Last lap! Last lap! Woo! Kinabahan to. Ala! Ala, bergane! Giyata! Swerte na! Natakuha sa dasal. Swerte na! Swerte na, piste! Next race! Puta, yari kayo sa B-Max. Oh. Woo! Change na yung pink. Good, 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 good. Ayawa. Gago, kala ko tinapakan talaga. Putang ina. Kita mo? Kita mo? Furnace, furnace, furnace. Aya! Winner, winner, winner! Di na minalas tong kupal na to. Di na minalas! Eh! Para magka-fans tayo. Switch on. Pag mayembang, diretso lang. Naku, mabagal ako. Sabi ko na eh. Ayan na. Mag-outside pa ako. Abot. Abot. Abot! Ayan na! Ayan na! Get out! Get out! Get out! Get out! Let's go! Let's go!
Ano? Ano yun? Uy, mali! Sa labas! Iwan. Ay! Hey, let's go. Good luck, guys. Good luck. Good luck. Ready? Ayan na! Malakas! Sabi ko na malakas. Stay close. That's okay. Stay close. Stay close. Fucked it up! Come on! Tumalo naman kayo. Putang. Wait! Last lap. Time! Tony. Okay. Tang ina kung ano pa yung mabilis. Alright, first race ng semifinals. Switch on! Good. One. And that's fucking close. Get out of there, Chow. Woo! Puta, malapit, Chow. Inside siya. Ayan na, Chow! Hindi kaya. Ala na bergane. First guy. Ready? Ayo! Talpa ko. Talpa ko nga. Last lap, thank you po. Winner, winner! John. Ready? Ang bilis naman nun. Ayawa. Kasi Kuya Boss, merong ano, may dawon tayo. Ready? Lakas talaga. Perdes yun, boy! Pasok pa sa finals! Finals na? Yup! Uy, ganyan ba? Dito na nakakaway. Okay lang. 3, 2, 1. One more. Embang! 3, 2, 1. Okay. Embang ka. Alright, bunot. Pick your cards. Last one is mine. Sakto. Sakto. Uno. Switch on. Open class finals! Ready? Saan lumilaw ng pula? Yes. Thank you. Oy, tumalon. Tangina yun sa akin, kalpot. Sabi na kasi, kulang ng battery. Madaling madali eh.
Hindi mo kaya, boy. Galing. Ready? 1 and 3. Kaunis. Tukan! Tagina mo! Talagang pagdasal nito. Furthest. Ay, paano yun? Furthest ba yun? Furthest. Ano? Utangan ng tonto. Or that's it? That's it. We don't Yeah. know. No. Alright mga ketchup, let me pause here real quick. As you heard from Jay, they said it's only furthest, but I think it should be like the other races that we do, you know, until someone finished. Because I mean, it's the final race, right? So yeah, I think it should be like that. And as you can see in the video, I'm pretty slow, right? And I think Tony should have the second place instead of me. So I just want to point that out real quick. And it's like, as I edit this video, I saw this and I was like, oh crap, this happened. So it's like, I felt so fucking guilty about it that this thing happened. But yeah, well, I mean, we were out already. Okay, picture. Alright. Tuwan-tuwa na naman to, ha? I'm gonna call you Ryu from now on. Ryuken. Grabe yung charge niya, grabe yung charge, di ba? Ang haba ng chance po, kaya pala pumunta. Tangay na kasi sabi ko na kulang ako sa battery kanina eh. Nakita mo kalpot yung talon. Dapat over yun. Looking good, guys. Yeah. All right, open class. All right. Okay, thank you guys. Brad, pasend na lang ng picture. Thank you, kuya. Good racing. Ay, tol, congrats. Kupal to eh. Hoy, thank you. Hindi. Ano mano, boy? Hindi dapat kasama yan eh. Oh, dapat sabi ko sa'yo, di ba? Dapat hindi mo Kasi na. hindi na tayo nagre-race eh. Oh, hindi, dapat hindi mo sinabi. Binalis ka agad kanina eh. Kapal na mukha. Tinulit mo dapat. Ay, Tony. Congrats. Good job, guys. Good job.